Aloha kākou. A i kēia manawa, makemake wau e kamaʻilio e pili ana i kekahi o nā mea kūpaianaha o ka wā kahiko, a ʻo ia nō ka lepo ʻai ʻia a i waiho ʻia ma ka loko iʻa ʻo Kawainui ma Kailua ma ka mokupuni ʻo Oʻahu. E nānā ana kākou i ʻelua mau moʻolelo a mai ka nūpepa kahiko a e pili ana i kēia lepo. ʻO ka mea mua, mai ka moʻolelo no Kamehameha, a i kākau ʻia e Joseph Poepoe. A Ma ka wā o Kamehameha i hele mai ai i Oʻahu nei, a ua hānai ʻia lākou i ka lepo ma kahi o ka poi. A no laila, e e ʻike ana kākou i kēlā moʻolelo a me kekahi ʻōlelo noʻeau a i loaʻa mai kēlā moʻolelo. A ʻo ka lua o nā moʻolelo, ʻo ia nō kekahi mau aliʻi wahine o ka makahiki 1872 a ko lākou a hele ʻana i kēlā wahi e ʻimi a ʻai i kēlā lepo. Ia, mamake lākou e ʻike uh, inā he moʻolelo ʻoiaʻiʻo kēlā. A ua ʻoiaʻiʻo nō. Yeah. Okay. No laila, uh, ma mua o ko kākou uh, kamaʻilio ʻana, uh, mamake nō wau e kamaʻilio e pili ana i ka moʻolelo no Kamehameha ma mua o kēia ʻai ʻana i ka lepo. Yeah. Uh, no laila, um, i ka makahiki 1782, uh, ʻo ia nō ke kaua ʻo Mokuohai uh, ma ka mokupuni ʻo Hawaiʻi. A ma, ma ia kaua, ua make kona hoahānau ʻo Kīwalaʻō, a no laila, ua lilo ka hapanui o ka mokupuni nui o Hawaiʻi iā Kamehameha. A he mau kaua a mau makahiki ma hope o kēlā, ua lilo ka mokupuni holoʻokoʻa iā Kamehameha, akā, um, Yeah. ʻAʻole kēia manawa. A, ua naʻi ʻo Kahekili ma luna o nā aliʻi o Oʻahu. Okay? A, ʻōlelo kekahi poʻe, a, ua pao nā aliʻi o Oʻahu iā Kamehameha. ʻAʻole. Ua, ua pao lākou iā Kahekili. ʻAʻole ma ke kaua, akā ma hope o ke kaua, ua hoʻāʻo nā aliʻi o Oʻahu e kipi i ka pō, you know, e, e hoʻomake iā lākou i, i ka pō. Ua lohe ʻo Kahekili e pili ana i ko lākou uh, manaʻo. Uh, ʻo kekahi o nā aliʻi Maui, ua make nō lākou, no ka mea, ʻaʻole lākou i lohe, a laila a ua huhū loa ʻo Kahekili a hoʻomake ʻo ia i nā aliʻi Oʻahu a pau. Yeah. A, no laila, i kēia manawa, a, aia ʻo Maui, ʻo Molokai, ʻo Lānaʻi, a me Oʻahu ma lalo o Kahekili. Yeah. Um, wahi a kekahi poʻe, ʻo ia nō ka makuakāne maoli o Kamehameha. Yeah. A, no laila, a, i ka makahiki 17 kana, 90, ua hele ʻo Kamehameha i ke kaua me Kalanikūpule, ʻo ia ke keiki a Kahekili. A, ma ʻIao lākou i kaua ai, a, Ua nui ʻino nā kānaka o Maui i make ma ia kaua, ʻeā? Ma, ma muli o nā pū paha a Kamehameha mā i hāʻawi ʻia mai e Kapena Brown, ʻeā? Ke, so, um, no ka nui o nā kino uh, o nā koa o Maui i make ma laila, ua uh, waiho ʻia ma ke kahawai ʻo ʻIao. Ua pani ʻia kēlā kahawai, ua paʻa. ʻEā? A no laila, ua kapa ʻia kēia kaua ʻo ke pani wai. Kau, kaulana loa kēia kaua. ʻEā? A no laila, ua lilo ka mokupuni holoʻokoʻa o Maui iā Kamehameha i kēia manawa. ʻEā? ʻAʻole naʻe paha i, i paʻa. ʻo Hawaiʻi iā ia. Yeah, mau, mau makahiki ma hope. ʻEkolu. Ah. Okay. A, i ka makahiki 17 94, ua hala ʻo Kahekili. ʻEā? A no laila, uh, hoʻomākaukau ʻo Kamehameha e hele i ke kaua uh, me Kalanikūpule ʻeā, ma Oʻahu nei. ʻEā? A no laila, uh, kaulana loa kēia kaua aia ma Nuʻuanu, ʻeā? A ʻo kēia kiʻi, ua kaha kiʻi ʻia e Herb Kawainui Kāne, ʻeā? Um, nani loa, ʻeā? A hiki nō iā kākou ke ʻike, you know, i, i ke ʻano o kēia kaua, ka weliweli o kēia kaua, a uh, ʻike wau i kekahi mau wāhine, you know, ua, ua hele pū nā wāhine i ke kaua me, me kā lākou mau kāne, you know, hoihoi kēlā, you know, ʻaʻole nā wāhine a pau, but, you know, kaulana ʻo Manono, yeah, i kona hele pū ʻana me, me kāna kāne a, a make pū nō hoʻi. Yeah. Okay. Um, so, uh, ʻike nō kākou i kekahi aliʻi ma kēia uh, kaua, uh, loaʻa iā ia ka pū, yeah. Uh, uh, ʻo kēia mau uh, aliʻi nei, uh, loaʻa iā lākou kēlā uh, mau pololū, yeah, kēlā ihe lōʻihi loa, yeah, a pēlā lākou i, i pahu ai, you know, i, i nā koa o Maui uh, ma luna o kēlā pali, yeah. E. No laila, oh, ʻike wau i kekahi koa o Maui, yeah, kekahi aliʻi o Maui, loaʻa iā ia ka pū. Yeah, you know, loaʻa nā pū ma nā ʻaoʻao ʻelua. Ka aia ka ikaika iā Kamehameha. Uh, aia nō ma luna ma, ma kēia ʻaoʻao nā, nā pū kuni ahi. Yeah. But ua neʻe ke kaua ma hope o, o kēlā i kēia wahi. Okay, too much. A ma hope o ke kaua ʻana, uh, ma hope o ka, ka naʻi ʻana o Kamehameha ma luna o ka mokupuni o Oʻahu nei, um, ʻano ʻokoʻa kona ʻano. Yeah? Ua maopopo iā ia, yeah, ka, ka nele ʻana o ka po, poʻe makaʻāinana, yeah, i ka hao ʻia o, o ko lākou mau ʻai uh, i ka i nā aliʻi, yeah, o nā ʻaoʻao ʻelua, A no laila, um, he hele nō ʻo ia a puni ka mokupuni o Oʻahu nei me ka hana ʻana i nā loʻi kalo hou. ʻEā? A so, kauoha ʻo ia i kona mau koa a pau e ʻeli lākou i ka ʻāina, ʻeā, e, e hoʻomākaukau i ka, ka ʻāina no, no, no ka hana loʻi, a Wahi a ka lohe, ua hele kino ʻo Kamehameha i loko o kēia hana, ʻeā, ka, um, ka hehi ʻana i loko o kēlā um, uh, loʻi, ʻeā, no ka hoʻopaʻa ʻana i ka, uh, ka lepo ma lalo. A no laila, um, yeah, you know, he, he mau wahi, hele ʻo ia a puni ka mokupuni o Oʻahu me, me ka hana ʻana i, i mau loʻi hou, ʻeā, no, no, no ka poʻe o Oʻahu nei, ʻeā, he aliʻi aloha Kamehameha. Mai poina. A, eia kekahi, ua hele nō lākou i ka hoʻoponopono ʻana i nā loko iʻa, ʻeā, a kekahi manawa i ka um, kaua hana ʻino ʻia nā loko iʻa, ʻaʻole maopopo inā ua hana ʻino ʻia, but um, yeah, hoʻoponopono lākou i nā loko iʻa. Okay. A, eia nō kekahi loko iʻa ʻo, ʻo Kawainui, ʻeā, a, ma Kailua. A, minamina, you know, uh, inā nānā ʻoe i hope, he ʻāina, ʻeā, uh, hiki nō ke ʻike i ka ulu ʻana o ka mauʻu ma laila. A ma mua, ua nunui kēlā wai, ʻeā, ka, ka loko iʻa nunui, ʻeā. A kēlā me kēia makahiki, he pono nā, nā makaʻāinana, ʻeā, e hele lākou e, e, um, hoʻoponopono i kēlā loko iʻa, hoʻokahi lā, ʻeā, a lākou a pau, nā makaʻāinana a pau, ʻeā, a no laila, he aha ka inoa o, o, o kēlā hana? ʻEā, laulima. Yeah, laulima. Yeah. So, pau ka hana i hoʻokahi lā no, no ka nui o nā kānaka i, i hele e kōkua. A, a hopu ʻia nā iʻa o kēlā loko iʻa a hāʻawi ʻia ka iʻa i nā kānaka a pau i hele mai e kōkua. Yeah, so ʻaʻole poina nā aliʻi i, i ka hana o ka poʻe makaʻāinana, you know, makana aku lākou iā lākou. Yeah, no ka mea, ka mea maʻamau o kēlā mau iʻa, na, na nā aliʻi wale nō, yeah. Akā, hoʻokahi lā, uh, hāʻawi ʻia ka iʻa i ka poʻe makaʻāinana no ko lākou uh, uh, kōkua ʻana mai. ʻEā? A, aia nō kekahi moʻolelo uh, no kekahi keiki i hāʻawi ʻole ʻia, ʻeā, um, a me ka lāʻau uh, mālei, ʻeā, ma, no, ma, mākālei, ʻeā. Uh, Yeah, so he, he moʻolelo ʻokoʻa kēlā. Okay. Eia naʻe, nani loa kēia, kēia wai, kēia loko iʻa ʻo Kawainui. A ʻano kokoke nō o kēia loko, loko iʻa, um, e hana ana ʻo Kamehameha mā i kekahi lo, loʻi kalo nunui, ʻeā? Nunui, ʻeā? Okay. A, E. Okay. So, uh, ʻo ka poʻe o Oʻahu, ua hoʻomākaukau lākou i ʻahaʻaina nui, ʻeā, uh, na lākou, ʻeā, no ka mahalo ʻana iā lākou. Uh, ʻAʻole maopopo iaʻu inā ua, ua nele paha lākou i, i nā uh, wahi a ka moʻolelo, ʻaʻole i maopopo iā lākou ka, ka nui o nā kānaka e hele mai ana, akā, ʻaʻole i lawa ka mea ʻai. ʻEā? A ʻo ka poʻe o nā koa o Oʻahu, ʻo ia nō ka poʻe mua i, i hele mai, a ua, ua ʻai lākou i ka mea ʻai a pau. You know? Pehea? ʻAʻole maopopo iā lākou, aia kekahi poʻe ʻē aʻe e hele mai ana? You know? Pehea hoʻi hā? A, no laila, ʻaʻohe mea ʻai i koe na, nā koa o Kamehameha. Ua pono lākou e, you know, ʻai i kēlā mau mea ʻuʻuku i koe. A no laila, um, Yeah. ʻŌlelo ka poʻe Oʻahu, yeah? Ma muli o ko lākou palu ʻana i ka lāʻī, ʻōlelo lākou, Hawaiʻi palu lāʻī. Yeah? Sure. I mean, aia, koʻu manaʻo, aia ka hilahila kala mai i ka poʻe o Oʻahu, you know? Um, Inā e hoʻomākaukau ana ʻoe i ka mea ʻai na kekahi poʻe, you know, pono e lawa, you know, pono e, e, ʻaʻole just lawa, pono e nui ʻino, you know, a ʻaʻole kēia he ʻōlelo hoʻohilahila i ka poʻe Hawaiʻi. Manaʻo. And, you know, he, he kanaka Oʻahu kēia. Okay, but anyway. Okay, no laila, um, ma ka puke o ʻōlelo noʻeau, um, eia nō ka ʻōlelo, yeah? This saying originated after Kamehameha conquered the island of Oʻahu. The people of Kailua, Oʻahu, gave a great feast for him, not expecting him to bring such a crowd of people. The first to arrive ate up the meat, so the second group had to be content with licking and nibbling at the bits of meat that adhered to the tea leaves. In derision, the people of Oahu called them tea leaf lickers. Huh? Tea leaf lickers. Ke, e o, um, ua pau ka hapanui o ka poi i ka ʻai ʻia e kēlā mau koa o Oʻahu. A, aia kekahi aliʻi o ka wā kahiko loa. ʻO ia nō ke kaikaina o Maui. ʻO kona inoa ʻo Kaʻuluakalana. Yeah? ʻO Maui, ʻo Maui a Kalana. Yeah? ʻO ka makua kāne, ʻo Kalana. ʻO ka makuahine, ʻo Hina. Yeah? A ʻo Kaʻuluakalana, nana, he kanaka uʻi nō, ʻeā? Uh. A. Ua lawe mai ʻo Kauluakalana i kekahi ʻano lepo kūpaianaha mai Kahiki mai. Kau, lawe ʻo ia i kēia lepo ma luna o ka waʻa. Like, pehea ka nui o ka lepo e, e lawe ai ma luna o ka, ka waʻa, you know? Okay, anyway. A, ua waiho ʻia kēia lepo ma ka wai nui a hiki i kēia lā. Eh. A, he kohu haupia kēia lepo. Ua like nō naʻe kona ʻono me ka poi. Yeah? ʻAno ʻākala kona ʻano. Yeah? ʻAno poni kēlā, but ʻano ʻākala kona ʻano me nā, me nā kikokiko. Yeah? Me, me nā kikokiko. But ʻaʻohe kiʻi o kekahi poi e like me kēlā. So, kala mai. ʻO ia wale nō ka loaʻa. A, Wahi a Lahilahi Webb, i ka wā e luʻu ai no kēia lepo, yeah, ua kapu loa. Yeah, ʻaʻohe leo, ʻaʻohe kani. A, inā ʻōlelo kekahi, yeah, i ka wā e luʻu ai kēlā kanaka i lalo, e hāʻule ana ka lepo o luna ma, ma luna o kēia kanaka, a e maka, make ana ʻo ia. Yeah. A, eia naʻe, ua kiʻi ʻia kēia lepo, a ua ʻai nā koa o Kamehameha i kēia poi, me ka maopopo ʻole, he lepo nō ia. Yeah. Auē ka hana ʻāpiki o ka poʻe o Oʻahu nei. ʻAneʻane i ka hoʻokahi haneli makahiki ma hope o kēlā, yeah, i ka makahiki 1872, a ua huakaʻi kekahi mau aliʻi wahine e ʻimi i kēia lepo a e hoʻāʻo i ka ʻono. Yeah. So, ua aia kekahi kanaka kamaʻāina o Kailua nei, ua maopopo iā ia kahi e waiho nei kēlā lepo, a ua hele pū lākou ma luna o ka waʻa, a ua kiʻi ʻia kēlā lepo, a ua ʻai nō lākou, pāʻina nō lākou. Yeah. ʻAʻole ʻehā kanaka wale nō. He, he mau uh, aliʻi wahine me ko lākou poʻe um, lawe ukana a ko lākou poʻe uh, hoa aloha, aia kekahi poʻe o Kāneʻohe, aia kekahi poʻe o Kailua, lohe lākou e pili ana i kēia uh, uh, hele, hele pū ʻana e mea, hoʻāʻo, no laila mamake lākou a pau e hoʻāʻo, a ua, ua hoʻāʻo nō a wahi a ka lohe, ua ʻono. Ah. A no laila kēia ʻōlelo noʻeau ma lalo iho nei, a he lepo ka ʻai a Oʻahu, a māʻona nō i ka lepo. Hey. ʻAʻole wau e haʻi iā ʻoe kahi e waiho nei. A, e heluhelu kākou i ka moʻolelo, eia naʻe, a, a, e hoʻomaha kākou no kekahi mau minuke, a, e, e hoʻi mai ʻoukou, e, e nānā ʻoukou i ka lua o ka wikiō. ʻEā? A, no laila, mahalo no ka hoʻolohe ʻana mai.